Шупашкарта тӗнчери каратэ конфедерацийӗн Раҫҫей кубокӗ иртрӗ. Пӗлтерӗшлӗ ӑмӑртӑва ҫӗршыври 16 регионтан спортсменсем пухӑнчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене чыслама республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Маунтинбайк центрӗнче иртнӗ тупӑшура 900 яхӑн каратист вӑй виҫрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене 7 енпе тӗрлӗ ӳсӗмре палӑртрӗҫ. Татами ҫине тухнисенчен чи кӗҫӗнни 5-ре, чи асли вара 60-та пулчӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енре каратэ йӑли-йӗрки ҫирӗп аталаннине палӑртрӗ. Ҫавӑн пекех вӑл йӗркелӳҫӗсене, ачасемпе ҫамрӑксене сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтарнӑшӑн тав турӗ. Ку тӗлӗшпе ҫӗршыв Президенчӗ лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама республикӑра майсем ҫителӗклӗ, терӗ. Ку спорт питӗ тоже вӑйлӑ спорт. Ачасем пӗчӗкрен ҫак спортпа туслӑ, ашшӗ-амӑшӗсем май туса параҫҫӗ ачисене. Эпӗ депутатсемпе калаҫрӑм, район администраци пуҫлӑхӗсемпе, обществӑлла организаци ертӳҫисемпе. Раҫҫей Федераци Президенчӗн тӗллевне вӗсем 4 ҫул хушшинче пурнӑҫлама хатӗр. Эпӗ уншӑн савӑнатӑп. Ҫавӑнпа та пирӗн нумайрах ӗҫлемелле тата нумайтарах ҫынсене физкультура тума вӗрентмелле. Вара эпир Раҫҫей Федерацийӗн Президентне ытти регионсемпе танлаштарсассӑн пӗрремӗш доклада ҫырса калама пултаратпӑр. Чӑваш Республики сирӗн тӗллеве, лартнӑ тӗллеве пурнӑҫларӗ тесе. Ҫакӑн пек ӑмӑртусем атлетсене хӑйсен ӑсталӑхне малалла туптама хавхалантараҫҫӗ. Пысӑк тӗллевлӗ спортсменсенчен пӗри Алман Тимофеев тӗнче чемпионӗ патӗнче вӗренекен Владимир Михеев. Иртнӗ икӗ ҫулта вӑл ката енӗпе пӗр ӑмӑрту та выляса яман. Тӗнче кубокне тивӗҫнӗскере, Европа тата Раҫҫей турнирӗсенче ҫӗнтернӗскере хальхинче те никам та ҫитеймерӗ. Вӑл 9 ҫулти ачасем хушшинче чемпион пулчӗ. Эпир Владимир ҫӗнтерӳсемшӗн ывӑнса ҫитмен. Владимир вӑл хӑй молодец, сёреме тӑрӑшать, ҫӗнтересшӗн, ҫӗнтересшӗн пӗтӗм соревнованинче. И паян та Кубок Российӗнче первое место ҫӗнсе илчӗ. Эпир Владимирен те арӑмпа иксӗмӗр Венера малашне те пулӑшса пыратпӑр. Пӗтӗмпе ку турнирта Владимир Михеев 3 ылтӑн медаль тивӗҫрӗ. Вӗсенчен пӗрне чи кӑткӑс тупӑшура кумитэ енӗпе 3 куна пынӑ ӑмӑрту пӗтӗмлетӗвӗпе Чӑваш Ен пӗрлештернӗ ушкӑнӗ те пӗлтӗрхи пекех пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Самарсем иккӗмӗш, Чулхуласем виҫҫӗмӗш. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Вячеслав Ильин.